Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, beberapa kawasan di Banjarmasin dalam beberapa hari ini dilanda calap lantaran curah hujan wan banyu pasang sehingga menggenangi sebagian pemukiman warga. Salah satu wilayah nang terdampak genangan banyu adalah di kawasan Basirih, Banjarmasin Barat. Selain rumah warga nang terandam, kawasan destinasi wisata religi nang dikenal dengan Kubah Basirih jua digenangi banyu. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Beberapa kawasan di Banjarmasin dalam beberapa hari ini dilanda calap lantaran curah hujan wan banyu pasang, sehingga menggenangi sebagian pemukiman warga. Salah satu wilayah yang terdampak genangan banyu hingga mencalapkan rumah warga adalah di kawasan Basirih, Banjarmasin Barat. Selain pemukiman warga yang terandam, di kawasan destinasi wisata religi Makam Habib Bahasyim atau dikenal dengan Kubah Basirih jua digenangi banyu. Malam Rabu 9 November 2021, pengelola Kubah Habib Bahasyim, Muiz, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Rabu 10 November 2021 mamadahakan, banyu pasang hingga menggenangi kawasan sekitar kubah sudah terjadi 3 malam, mulai pukul 22 WITA. Puncak pasangnya hingga di atas mata kaki, ujar Muiz, terjadi pada pukul 00 WITA. Banyu pun masuk ke dalam kubah, membuat seberataan penjaga kubah maupun warga di sekitar, ujar Muiz, bergotong royong memberasihi kubah hingga banyu mulai surut pada pukul 04 WITA dini hari. Jam 12 dalamnya tuh. Nggih. Di dalamnya pala. Di dalamnya tuh jam 12 malam. Jadi jam 3 malam kita pandit dah nah. Sampai jam 4 tuh yang surut. Mulai-mulai surut, Pak. Iya. Nah, Pak, yang calap banyu masuk nih sudah berapa malam ini, Pak? Ya, tiga. Tiga malam ini, malam tadi. Sampai masuk ke dalam kubah, Pak? Iya, sampai ke dalam kubah. Malam tadi itu sampai ke dalam kubah. Yang 2 malam, yang 2 malam sebelumnya, Pak? Di luar-luar meja. Oh, inggih. 2 malam tuh di luar meja. Seapa, Pak? Pas masuk dalam kubah seapa, Pak? Tingginya, Pak? Setabah nih, Bang, nah. Oh, seitu, Pak lah. Iya. Di atas mata kaki, Pak lah. Iya, nah. Inggih. Kada sawat sebilang, kada setabah ini. Di dalam, kalau sini ke sini, Bang, nah, nah, nah. Nah. Oh, inggih. Ada batasnya, Pak lah. Iya, Pak, iya. Ini terus kayak apa bubuhan pian, bubuhan pengelolanya nih untuk antisipasi dalam berapa malam ini, Pak? Kita jaga. Nah, berjaga gitu kan, kalau sampai surut, sampai malam-malam kita jaga. Muiz mengaku selawas calap maka Kubah Basirih dibuka mulai pukul 07 WITA dari biasanya pukul 06 WITA.